Det var löjligt. Tycker du så? Veit það ekki. Þú mátt ekki gera þetta. Það ekki skrítið ekki heimtíkinni. Þú 113 átti. Hvað á eftir? Sitja með. Ég gerði þetta óvart núna. Ég var að horfa og ég gerði þetta óvart. Ég var ekki spæl. Þetta var í leiknum. Punktu 6. Já. Poppin. Poppin. Han var i vest. Du var i pis. Du var flaggkille i den här serien. Du kastade bollen, okej? Nej, var det. Ég má taka það á aftur í móti. Nei, mitt aftur í. Þetta er svo lórið sem gaman. Svo lórið í fyrsta. Það var 15 í fyrsta. Nú, hann verður 15 en sjálf. Nei, verður 16 sjálf. Ég man að það er máli sko. Ég man að það er náttúrulega pappa. Vært að það var 15. Nei, mitt svo lórið. Hann tók upp í fyrra. Það var... Þetta var bæri. Þetta er ada. Þetta var örugglega 16. Þetta er bæri. Þannig að þú þarf að koma.
áhrif á meimarinn. Hitt er stofinu fyrstu, eða? Fyrsta, já. Það var fyrir 1, 2, 3. Hvað er þú ekki? 32 eftir. Við vorum búin að skilja eftir toppinn á, svo ég á hana... Erðu já, sætt. Tvistur, farið tvistur. Ákveðið. Maður reynir alltaf. Þetta er næst sem við sér. Áhugaverð. Ég hitti því 2 fyrir móti Björn í gær. Hundra. Full. Já. Oj. 17. Bara að plata. Hvað sem gera? Ég bara ekki á okkur. Nær 7 heldur en 3. Já, mitt. Það fann spjöld. Hægt út maður. Fast spjöld. Eina. Þetta er ekkert svart spjald. Sjá hvað það er. Þetta er ekkert svart spjald. Svo þetta komur öllum spjöld. Nei. Alex er alveg brjálan. Ég sprengti aftur svo. Ég þarf að skilja þér frá. Ekki fyrir ofan, þú var sagt það. Hann var nakinn yfir það. Ég? Nei, það er það. Hvað er það? Það er bara nægir öll úr því, ég ætla að vera bara að færa sig. Nei, ég hata því. Ég fætti neyjum að því fyrir það. Það var ekki fyrir, það var bara friður og allt. Ég var náttúrulega út fyrir það. Það var bara ekki skilur. Þannig að hann var ekki alveg jafn nægin og hann var að færa sig. Nei, þú ert 99. Hann er 50 eftir. Já, bara físið. Hann er eitthvað svona greið þarna fyrir. Og bein, og bara eins og leið. Hvað er það? Það er skrýtna leið. 17 dökkur og 15 var kannski. Ég veit ekki neitt. Marel heldur að vera á brotni. Ekki, hann er ekkert að gera eitthvað frábært. Ég er bara upp. Oh my god, ég mista hana. Svo ég tekið samt út. Ó, 14 eins og vildir eiga eftir á hann. Nei, ég fætt þessa treyju fyrir í fyrra. Ég fattaði ekki. já, vistu ekki. Já, og þessi er með fyrir. Það kan að tala um mig. Hvað er þetta? 78. Það er 4 skoðaðir í. Já, þú veist 4 Anna. Anna fær bara, þú veist, hvað er Hún bara vinnur móti. Þú veist, hún fær bara, þú veist, hvað fær og hvað er vinningurinn fyrir fyrsta til. Hvað? Hún fær bara 5. Yes,
þetta? Nei. Toppur. Ég sem fórum. Og maður voru skilur. Þú veist, hvað fyrir því. Toppur ennþá. Ég er náttúrulega geitir í rikku sem enn í dag. Það seinasta bíla. Hárrétt þér. Yes. Tekið þetta annað. Já, ég veit það. Vonandi að ásöðu fyrst. Þú gerði því? Veistu það því? Sjástu það? Þú gerði það? Já. Veistu okkur nýjum bökkir? Nýjum flöskir. Já. Já, það er ekki síðan, já. Ég ætla ekki að það ég. Já. Já, við. En það var meira og meira í nýjum. Toppur. Já. Oj. Ég held ekki aðeins serien og Síðast á bara til eðalega fyrir okkur, sko. Það er svona en páskjur, sko, ég hef ekki séð. Þakkar. Ég er bara útskott kongur. Það var þetta hendi. Bara doppel 10 og doppel 6. Já. Yes. Tókstu? Nei, 22 eftir. Það er 1-7. Loksins tók ég því. Sýttu það inn. Hver er það að vinna? Siggi? Nei, ég er að vinna. Topp. Já, Alex. Myndi Alex Og Siggi. já. Toppur. Alexander var út af spáni. Hvernig verður það? Já. Nei. Það fengur það. Gærfólk. Herri, sýttum eitthvað. Hvað ég, 1-7. Þú er bara pakk út. Gamli, þú ert seinast. Já. Ef að því tekir út hálf, þá breytist þér upp. Ekki láta mig hálf. Þá ger ég. Við erum að breyta svo hálfverði. Ef að þú tekir þá Hann ég. er að taka til þess að nefnist að Oh my god, takk þú bara út stóra. Já, ok. 44. Það er kvöldið að leika. Já, ég er 83. Uppbúrskotið, 6. Toppur 6. Já, dör. Þú tekur undir út, sér. Ég skilur 40 þegar hann á sig. Nei, við erum að breyta þetta. Hann er aldrei að taka út.
Samlingi stittir upp í 44 og þú gæst ekki tekið út, sko. 72. Þú er toppun eftir af mig. Toppun eftir af mig. Hvað gerði? Toppin! Hvað, fylgdi heim og komið? Það er styggt hjá mig. Hann hefði að taka út. Sextíu-átta. Djöfull. 16. Já. Já, það er mjög að 1-8. Sjötíu og 5, grænt og rautt takk. Reyndi aftur fyrir 8-13. Hvað sagði Alveg. Þetta er sjöldið. Ég var bara heim og spilta fótboltaleikinn og svo fór ég heim og kortur 12. Þú vilt meina Bandaríkin eða bara? Nei, Belgia ég er svítið þannig að þetta var aðeins. Já. Alltaf í hætti. Mér finnst það mjög. 6-7. Græjar hérna, skemmtilegt og bein fyrir dagskollektið. Hvað er ég? Þetta verður í útsendingunum alltaf. 4-1-0. Þetta er kort 25 Já, já. Þetta er bara svona? Ég þekki það ekki. Já, nei. Ok, bort 25. Já. Ok. Þetta er að fá 5. Herri, ok, takk.
Ég ætla að fara það nýður. Hverju? Ég ætla ekki að taka snakkan. Sjónvarpinu og Ég fattaði ekki að ég var fyrir mónitorunum þegar ég var að... þú ert ekki meina þér líka? Jú. Oh my god, hvað er þetta? Appið er bara svona? Já, þetta er eins og bara hjá okkur sko. Svo bara 40. Hvað er 0? Ha? Það er bara 40 hérna. Já. Það er bara hvernig það gerir 10. Hvað? Ég veit ekki. Þú þurfum að fyrir að betra við. Það er svona hugsa. Já, ok. Okay. Okay. Og ef þið farið meira 15 umferðir, 45 kílur, þá er
fá hjálpstöðla. Það eru 5 liðarriðlar og 6 liðarriðlar. 5 liðarriðlarnir eru á 2 spjöldum, 6 liðarriðlarnir eru á 3 spjöldum. Endilega setjið þið 3 leikar stað og skrifið sjálf. Ekki skrifa sjálfur töluverðingar, heldur hann sem er á undan ykkur stoppar og skrifa þá fyrir næsta mann. Það geymir þetta smutt og við þurfum ekki að festast við spjöldin raunin til að skrifa. Ég ætla persónulega að vera með verðlaun ef einhver tekur út 157. Akkurat svo tala, út af því ég tók 157 kíló sem með mér, en yfir það 8 kíló. Þannig að það verður kílósætti verðlaun fyrir þann sem tekur fyrstur út 157 bara í dag. Þið ættu enn að tekja í mig. Solla og Þórir, mér vantaði bara í hús. Er sumarliðið komið? Ok, sumarliðið kom sem sagt falkvæmni, en ef að vildi hann bara að setja á næsta leikastaf ef hann er ekki kominn. Svo tekur það í mig ættu að vita hvernig það vera, en ég ætla að lesa þetta upp út af því að spjöldin eru, ég hef það með. Ok, og ég púslaði spjöldunum þannig að við séum ekki að spila á endaspjöldunum í dag. Út af því að það er alltaf leiðilegt þegar við erum að lappa nátt og framöðum. Rið A, Björn Axel, Atli Viðar, Steinun, Sandra, Gauði, Rúnar, Guðni, Heiðar, Gunnar og Guðjón. Þið eru á spjöld 2 og 3. Tölvöldurinn báðar loknaður inn á spjöld 2 viljandi, þannig að báðar þetta alltaf leikinn upp. Þannig að spjöld 2 tekur bara eftir leik, spjöld 3 fyrstu leikinn fyrir hvern neðan. Og þannig hjá öllum hinum líka. Rið B er á spjöldum 8 og 9. Það sem heitir bara 8. Rið C, já ég skal lesa. Dín Óman, Trausti Freyr, Örn Arna, Freyr, Viktoría, Ragnar, Þorvaldur, Jón Knútur, Jón Steinar og Márus Lísa. Rið C er á spjöldu 14 og 15, sem heitir bara 14. Og það eru Björn Leon, Halli, Þorgeir og Guðjón, Stefán og Magnús, Sigurður og Tryggvi og Oddur og Írena. Rið D er á spjöldu 20 og 21. Vilborg og Steindóra, Sturla og Fannar, Þórir og Sumarliði, Ólafur og Steinar, Ási og Siggi Pingpong. Og fyrst að Siggi Pingpong var þessu núna, bara þakka Pingpong fyrir alltaf sponsum þegar maður gefið þig á spjöldi, alls konar, þannig að Siggi, hvað er eftir? Rið E er á spjöldu 4, 5 og 6 sem heitir 4. Jóran, hvað hvernig ég kann ekki þetta, og Sigurður, Baldvin og Sigurgeir, Hallur og Viktor, Bjarki og Hjalti, Halldór og Halldór og Jónóður og Ingvar. Rið E er á 4, 5 og 6. Búi og Davíð, Óli og Tommy. Tommy er alltaf leið frá Írlandi. Kominn hérna til Íslands að keppa, einu lífi. Vilhjálmur og Allan, Alex og Haraldur, Stefán og Birgir og Solla og Þórir. Og rið D sem er á 16, 17 og 18. Árni Ágúst og Vítor, Sigurjón og Einar, Nadia og Allasir, Gunni Hó og Halli Egils, Gunnar Snorr og Símon, Siggi Reynis og Arnór. Hérna ætla að fá fyrsta leikinn á svið, sem eru Árni og Vítor og Sjónni og Einar. Ég valdi þetta ekki, það var óvart. Og rið H er á spjöldum 22, 23 og 24. Sigurður og Kristinn, Ríkharð og Hallis. Can you say where we're playing with
Og Ella Kristín, Hinrik og Harpa, Alex og Pétur og Sindri og Pétur. Ég mun rannsói kvikki ykkur til að fá leik á sviði. Þannig ég ætla að reyna að taka úr sem flestum til að fá leik á sviði. Ef ég að gleyma að segja eitthvað. Og það komið til mig. Störðunar ætti aftur á að starta, það lóttast áfram, þannig að það komið þau að gera það. Já, það var ekki gott, ég veit ekki hvað fyrir mig. Nei, það stendur ekki. Þú mátt skrifa minna. Þú mátt skrifa þegar við erum. Nei, ég skal skrifa leikinn fyrir. Ég er á 12 og hálf. Ég gerði það þetta sjálf í kvöldu. Ekki baka.
Mættur á línu. Nýta spjaldið. Nýta spjaldið maður. Er ekkert púlað í byrjun? Er ekki besta trefnir það? Nei. Fyrst að vinna fyrir. Já, Er ekki púlað í byrjun? Nei, kom bara má ekki bara svona? Nei, ég veit að hún búið. Þú búið að við ok. Nei, það má ekki. Það er bara átt. Það má, en venjulega er það svona. Það var skemmt. Er það bara bólasöður? Já, já. Ég var að labba hérna með. Já. Þá búum við. Arnar Ágúst og Vítor byrja. Hver byrja hjá ykkur svona? Hver á að byrja? Ég ekki bara, þú byrja og fyrst að tappa það búið. Nei, Einar byrjar hjá mér. Einar. Ok. Brits, já, viltu þess að kalla það? Björgur og Sverri það var í Bergjössi. Ég sýndur og tíkar Vera og félagir áttu líka besta tíma. Hljómsveitin með skrýtna nafni 12 Place náði sínu 2 besta tíma síðast. Spiluðu fyrir 1,5 mínútur. Kom til í sjóðu, gjörsamlega neðri besta tíma.
Algjört góð mál. Hver er þessi skrifari? Flottur skrifari. Mjög að hann hljópar að hugsa. Þetta var lillið. Ég þarf að halda áfram að byrja. Nei, það er alltaf sann. Á ég að halda sami að byrja? Já, það er sann. Ok, hann byrja bara. Kæm byrja. Já, ég náði 47, djöfull er ég góður maður. Hvað er ég að gera? Það var aðeins. Það er komið aðeins í það.
Þetta er bara feitur hjörn. Ég veit það. Ég sé þetta ekki, þetta er svo lítið. Það er hér dráttið í fáið. Fljótt að reikna, ég ánægði með. Jöfnlega flott.
Svo sterk ég. Hann rétt mista það ekki. Það var góð til þau. Já, loksins tilbúið til þau. Elskar það. Þú ert bestur. Er þið einum með það? Jú, þetta er mikið. Takk fyrir leikinn þetta sjóastundur. Það spyr. Ég er búinn að segja þér við orð, þú fórst svona einu sinni. Já, ég er búinn að margsegja svona einu sinni. Þetta ofan. Þú ert langt besti spilar hans. Þegar þú sko. Já. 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 Þú ert langt besti. Ég átta. Hendur mér ekki mættu þig. Hendur mér ekki það. Kenni þér að við erum bara betur næst. Við erum bara betur næst. Við erum bara vinnum bara næst. Já, þú er vinnir með þetta. Það er gaman. Já, við erum á þessu. Ef það var svona mótur að skilja þá er það að hafa aftur og íkur. Nei.
Shit.
Hello. Þetta er múið spil. Það er smá, það er ofta leikur hjá þessum sem er að keppa út af. Sætt. Já, þannig að við erum líka mikið með sko. En það fæðist alltaf auðvitað. Ég veit ekki hvernig það tækna. Það er líka svo. Hæ Sævar! Þetta er 170. Ja. Hundra og 30. Hundra og 12. Oi. 46. Sjötíu fjögur. Hundra og 31. Jöðu maður. 36. Herri. Rólulegt þetta er. Jú. Þrjátíu og tveir. En á hann ekki að vera sína virðingu og svona landslýsjálfari og... Já, þetta er bara ekki leið þetta. Herru, þegar maður ríður kjátt, þá er maður ekki í svona buxum. Ég er ekki Ok. að keppa. Ég er ekki að Það skiptir keppa. ekki máli. Ég er ekki að... Þú átt að vera alveg spilari þegar þú eftir það. Það skrifa og svona. Er þú hægt skrifað? Já, ég get... Eða þú veist, ég var alveg að skrifa bara mjög veitur á þeim og þegar... Það er skrifað í okkur. Hindi, sko. Þú meður 6 í rauninu það. Það er ekki skrifað. Ég get alveg skrifað. Æ, Það taka 75 múlmaður. 25 búm. Já, þetta er að koma til. Now I can
International in Plažo. That's it. First is international. We start from home when you are ready. Yeah, can we go like south? Yeah. Bara á einu skilti. Og nært í ekki. Máli på deg. Du blir máli på deg. Bara að þetta gerist. Bæna byggar að leiðum að minna þar. Like Creed Tiger. You like that? Ready? Yes. You start the bull, so if you start the bull. Are we starting? Start the bull here. The bull. Yeah. Man, is bulla? Já, bulla. Okay, pull it out. Take it out. Take it off. Okay. Det är dagsning. Það byrja þeir. Alex byrjar. Who starts with you? Good luck. Þú start. Huh? Þú start. Who start? That's what I do. Calvis? Why, Okay, ja, do bullets, maar dat is wel aan het. Wat heb je dus? Bračka? Dawaj, dawaj. Блядь. Такая фирма. Baseball is tev izskatāties vēl 3 sudraksni. Arts cīņa kaut kāds valsts ierakstīs. Visi mūsu spēlēkie fani. Čarkuma.
Блядь! Эй! Да, я видел. This is second that's and Sun Street. There's that and Sun. We lost one that and Suave. Pistu pirsa. Me olette kohan lähteä vaikka sinne. Давай, näis. Mä viss Sami tuotte kamera. Katsotaan, saa katselua. Fritz hat sagt, wie man es Fritz, man muss nicht, wie man es dilemma. Kurz, aber kurz weiter, schlecht Puxa, essa Paulo. Se pamaine.
on hävinud. Eesti jaoks. Fyrirgefum við eftir ykkur síðasta á gólfið, ekki? Bacon, bien, normal. Costa, Sir. Rausnur. Wel, Davis. Ave! Ave! Istili. Stabili. Well done. Gaan we het Zweedse en Simmelen?
svo feitur í við, sko. Það getur horfa á það bara, það er djöfustu feitur bara. Sko, láta okkur standa við þeirra dýnu, sko, þetta er bara ósækja. Já, það fyrir að koma á ofan. Sjónvarpið. Vinna fáleikina? Nei, það meinum. Helst ekki vilja vera eitthvað mím á netinu. Policeman falling to the floor. Hvað er það ekki fyrir sig? Nei, ég var hérna... Það er bara ég. Ég er ekki vinni. Nei, ég segi svo. Icelandic dog player falls off the stage. That's one too many. Já. Ég veit ekki hvað hann heitur. Ég er ekki búinn að kasta það í leikjunum, sko. Ekki? Nei. Það er bara fyrir TV. Nei, það er góð mikið nöfn. Nörds? Já. Ég veit ekki hvað haugar eru. En ég kommer upp að sviði, það er karaoke. Já, það er bara svona. Líka að það fór bara 3 ár, sko. Ég var 3 ár upp og 6 í viðbót. Ja, bra viðbót. Já, það er ekki betur en það. Þessi leik, það sagði leik. Það er 3-1 með fór á mútið Káir. Það er já, ekki Kjellbói. bara klár. Ekki slegist í þessum góðum það leik. Er ekki lífmaður í hlustinu það? Nei, allir að balla. Yes. Grænt. Það er grænt líka. Það er aftur við að þið skoða það. Nú þekki ég ekki reglur. Ég bara reyna það. Það gerði ekki bara strax. Já, og þú byrjar á mig. Þú byrjar það? Já, ég byrja það. Það var plan. Það er skrifa ég. Æ, sorry, ég glemdi ekki einhver. Já, þau eftir að velja, bara þau velja hver. Þín og mann. Bara í rauðana góði.
ekki ánum í góðkæðið samt, ég fíla hann ekki. Ég er ekki að kasta svona í leikjónum. Fyrsta spil. Já, vel gert. Fyrir ekki. 47. 47. Með 78 eða 68. Ég er bara að gera þetta 4 sinni, sko. Í dag. Þrír. Reiknaði ekki. 32. Nei, 80. Nákvæmlega 9. Hvað er það? 32? 42. Nei, Þú ert búin að íta. Ítti eftir. Já.
11. Yes. Yeah, I said it. 11. Shit. Sett hann inn. Já takk, 27%. 27 jára. Á 80. Já, 80, já. Plus. Gegja. og 67 held ég. Plus 10. Alla maður.
80, 96. 96. Hvað er 37? 37. Double 18. Nei. Hvað er stillin? Ja, double 18. Í double 18? Já. Ó, tímur. Er það 13 eða 53? Segðu þeim fyrir mig. Hérna? Þriðji. Hvað það? Select. Við erum mætt. Við erum mætt.
Lang heilig. Vantarleikur. Viktoría byrjar. Á ég, nei já. Hvað er þetta? 17 plus 18. Ég er svo lélegur að reikna hérna.
Kemur við byrja. Bara 5-16. Það mjög gott. Á ég ekki að... Sorry, jú. Hvað, ég veit ekki 8 bara. Glemdu mér. Það er ekki komið rétt upp, já. How are you doing? I'm great. Don't lie to me. Only 2? Okay, that's good. Well done. Of course. Yeah. Well done. Yeah, thank you. We're going to need it. Alla heitir We have it, yeah. Heyrðu, bara gangi ykkur vel. Já, takk fyrir því ég. Hérna, Þetta má búla inn. Já. Ég skal byrja búlunu og koma inn. You want it? Já. What the fuck? Yes, please. Við byrjum. All right. Thank you. Já, þá var það. Það er ekki að gera þetta. Jú, byrja þú. Herru, ég skal byrja svo, Óli. Já. Herru, þá byrjar... Ég á að byrja. Það er Tommy. Það eru 64. So I speak English now. Yeah, 64. 64, thank you. This is 1924. 24 fyrir geðum. Já. 24. Komið. Þetta 45. Og 12, 20. Right. Thank you, yeah. Fifty, 59. 59. 41. 48. Já. Sex. Down 70. Thank you. Þetta eru 29. 29, yeah. Sorry.
30. Yep. Sex plus 9, 35. Já. Tuttugu 28, 28. Okay. 45. 49. 49. 26. 46. 26. 26. Veitu hvað sem er? Já, en þú? Já, þetta er rétt. En þú? Þú bara 26. 26, ok. Smolta pillur. Oops. Okay. 10, 23, 43. Thank you. One. Twenty. 33. 33. Fimm. 39, þetta er 44 ekki? Já. Ó, 81, 81. Okay. 41. 31. Yes. Thank you. Ellefu. Yep. Nei, þú voru að gera plúsinn hann á milli. Já. Fifteen. Nice, sorry. Já, Villi, ok. Hvað er þetta mikið? 45. 45. Okay. Þetta ekki einu bara? Jú.
36. Bara börst. Shit. Okay, ávatna hann á sinnu. Herru, en það ekki, á ekki að fara í búlli eða? Jú. Eða ekki? Jú. Það eftir 15 reyndar, það skiptir ekki búlli. Ok. Það fyrir við núna. It's okay. Já, það voru það 20 í búlli. Ok, það tekið, núna. You can do this. Nei, ég fyrir innan. Já. Klálega. Ok. Þá getur það einn núna. Það var Allarsson. Ok. Sjö. Nei, það er meira. Já, fyrirgef. 38 til 45. 45. Já, nakka þegar það er. Rómíkjúri. Ok, það er 3, 4, 5, 6. Really, just hit and miss? Yeah. Nej. Fuck you, number 1. It's 6, 25. 25? 25, yeah. Did you hit the green? Oh, yeah, the green one. It was the double. Double 19? Yeah. Double, triple, 3, 1. Yeah, we can do it. So 6 and double 19. Yeah. I can do it. Thank you. Come on, yeah, I don't know how to work the system, so. Yeah. Grazie. Samma 45. Ja. Seventeen. $38 plus 5. Yeah. 38 plus 5. 38 plus 5. 40. 43. Yeah. 52. Vem?
21. $13. Nú segir Haxi sko, þetta ekki hag. 39. Já. Nei. Yes. Sko. Þetta er hérna... 38 plus 19 plus 19. Já. Rótli. Takk. $26. Nice. 57, 57. Two 57, 57, and plus 19 plus 90. Oh, it's okay. Back. Yeah, plus here plus 19. Well done, that's a great score. Thank you. Down 25, 26. 36. 36, sorry. Sprengið? Já, ég er að sprengja þetta. Já. Það er bara... 60 minus 57 plus 57. Þetta er langt fyrir hann. Já. Sex. Can we put in 60? 60. 60. Plus. 35. Plus. Yeah. Okay. Just wait. Nej. 15. 15. Yeah, plus 15. So that's 10. Okay. Yeah. Enter. And Enter, right? Yeah. I don't know. 80, 95. 60, 80, 90, 105. 105. Það var flott að fylgja. Okay. $27, 46. Just got miss. Yeah. Hvað er í 12? Nei, 9 pluss 12. Hvað er að koma inn á? Hvað er múlum mikið? 13. Það er 200 eitthvað.
pluss 19. Var þetta ekki 7? Jó. 36. Hvað er þetta? Þetta er 20, 38, 43. 18 og hvað var svo 12? 5. 5. Nei. Svona? Yes. Tveir, 31, 41. 41. $49, thank you. $11. Það eru 3, 4, 22. Fjórum sinnum 19 og 3. Og 3 stygg. Three. 27, right? 27, yeah. Yeah. Right. Good. Nítján, 40. Já, þetta er tvisar 19 og 21. 59 rétt. Það ekki. 51. $33. $22? 23. 23. Nice, buddy. 100. $29. $57, 57, yeah? 47. 50. 57. Yeah. Thank you. Thank you.
38. 38. Átján. Það setja inn fyrir mig. 18 pluss 8 eða ekki? Já, pluss 8, sorry. Já. 27 eftir. Já, passar. Shit. Sett inn. Þetta er 57 eða ekki? Jó, þetta er 57. Já, þetta er bara fyrir Ok. viss. Þetta er fyrir... Ég er 55 eftir. Já. Ekki 15. 15. Ha? Er þetta ekki 15? Jó, 15, jó, 15, já. Pluss 15. 40 eftir, 20. Þetta er inni? Nei. Ó. No, plus Just 20. plus. Ah. Við tökum það 10 eftir. Yep. Nei, 13. 7 left. 7 eftir. It's double out, so either plus or... Okay. Ok, þeir eiga bara 20 eftir að ná. Nei. Nei. Ha? Okkur. 7 pluss 5. Já. 7 pluss 1. Ok. Ok. Nú, ekki gerir það undó bara. 5. Yes. 8. Svona. Ó. Ná nála. Double Q. Yes. Double 1. Oh! It was 6. Yeah. Það verður komin upp í 17 sko. Villi, það er búli. Það er búli. Já. Hit the bullseye, man. Bullseye. Yes, just do it. Greener. Hey. Cut it. Okay. Thank you. Thank you.
Because that's the one I was trying. Yeah. Show them this because they're watching online. Over there. Oh, over here. Yeah, over here. No, it's not for us.
ákveðlega. Höfuðið.
Which way?
Gray. What do you want to go now? Nei, í alvöru, ég var að byrja að fagna sko. Hvað er það að koma upp? Sandra, lélegt hjá þér.
Kallaði mig Gunnar Kong. Aldrei. Aldrei hvað? Þú getur reyðið mig. Takk fyrir. Já! Það heldur. Ósigrað. Sem er á borðinu? Það hlýtur að vera. Það er eitthvað nefnkoppar. Bara ekki fljótt. Já, það er vel gert. Ef ég ætti systir þá var hún grúpið að hafa okkur líka, sko. Já, það hausinn við bótið þú góð eða? Þú er búinn að laga skólinn. Við skrifum það sjálfur hennar og... Já, það er ekki. Við gefum það saman fyrir skóla. Við byrjum að búra. Treysti mér það.
Ekki 45 þá? 46. Já, 40. Ekki? Það er 60. Átta einn. Tekið það. Stundum.
Höki. Nej, 20. Ah! Tuttugu eftir. Á tilraun. Já, hörru, ég er frá.
57. Þið veitir í hvora á byrju. Það er Guðmundsson. Já, bara sá sem ekki að byrja ykkar megin. Já, bara því að það stendur bara Guðmundsson. Já, hvernig veit ég hvor ykkur að byrja? Hvað er Guðmundsson? Já, ég byrja alltaf. Ok. Það er bara... Ég klára alltaf. Já. Það má samt ekki tröfla svona. Nei, já. Ég tek þetta á mig. Þú gerir ekki það mikið skada. Nei, ég tók þetta á mig. Betur en einfaldur. Ok. Skilur þetta í.
88. Ja. Nei. Ah! Nálægt því samt. Achtung, Fox. Búja!
Peter. Þrjátíu og sex eftir. Allir sammála? Já, og í það hér. Það ekki? Já. Allir sammála?
Spátt að skora. Ha? Spátt að skora. XG á þá, 0,03. Við erum búin eins og skalla sem voru fyrir ofan. Hvað sem er? That's right. Tveir. Og ég brýt kastið sko. Og ég brýt kastið. Já, brýt kastið, já. Eitt til 9. Samræðan með Sigga Fingur í 8-9. Sjónni situr á borðuna sem þeir eru einu ennskip og það er sami brandarinn allir tíman líka. Talaði við hann á hann, ég bara... Wow. Ég á bíl. Ég á bara eina bíl eftir.
Blessaður. Blessaður Siggi. Blessaður. Hvað segir þú það? Ég er bara að búið að vekja þetta veikina. Já, ég viljum að það. Spila til lagi líka. 60,3 með eitthvað. Það var 8 með þetta. Gottur. Þetta var með restur. Hvað? Ég tók hérna til síðasta. Þá tók ég pizzaði unnusúrlaug. Já, ekki. Sveiti koppur 2, sveiti koppur 10. Hvað unnið það töfðu? Unnið 2 töfðu. Heldur í þriðja þá. Þau var að tapa sem tvöleik. Já. Ég hefði alveg ekkert unnið á þetta. Já, ég ekki segi það ekki, en allavega frá. Ég er alltaf bara með Michael Smith, hann mikið grip. Stundum ef ég lendi í stundum í fara í niðurfyrir. Já, svona helst þegar ég gæti ekki, mér finnst það mjög fallegt. Ég prófaði hann og kom, ég gæti ekki kasta ekki. Svo finn ég með mjög tengri með minni svo. Þessi hefnaði náði þessi, ég held ég að ekki byrjaði að vinna það. Í dag að ég veist að umhverfið fyrir hann að veita fíla. Já, ég er samanlega 85 Patrick Smith, Michael Smith hann heldur bara hér sko. Hann heldur þetta svona hann vil meina sko að hann heldur einu hluti sem skiptir máli India, það er alveg eins og einu líka ég 85 Mér finnst það mjög samt gróðari. Já. 24. Mér finnst þetta þessi Þetta vel út svo. Í spjöldin líka alveg góð. Já. Ég er einum yfir. 3-2. Hvað leikir þið? Það eina sem ég finnst, það er lönd komin úr því. Mér finnst Heinan alltaf að vera besta töfum sem. 74. Það er eins og leðilt að ef maður kastar í þetta, þá þetta er alltaf úr. En það er sama á Spinma og Target, það er allir komnir í þetta sko. En ég finnst Heinan að vera besta. Þeir eru bestir fyrir tíma. Já, þá ef þú lendir í, þá skýstum bara til þér og verður í spjaldinu. Veit. Hvað er aðeins til? Já, þetta er flott sko. Þetta er málið sko. Já, þú segir þetta. Já, ég tekur því. 125. Það eru 4 í keppum, það er 4 vel. Það er 3 ansi sterkir, það er Maren. Það gesi til í sterkir. Það er ekki 74 eftir. Það er 2 sterkir svo Maren. Þessi gefa það þennan síðan. Ég hugsaði bara, ég fatt að ég ekki hljóða svo mítið hans. Það er Maren, Kári og ég manni í ykkur triðið. Ægir Hafberg. Ég sprengti mig bara, ég var fyrir úr að mér. Ég skil ekki máli, ég svolítið ekki í svona leikjum. Ég var 25. Svo stefnir í það að verða 2 stefnur. Já, það er rétt. Og það þýðir það að það er hvernig tvennunum til fyrir hana. Toppur um þetta. Líka því að Vindur var alltaf á
kassa, auka kassa. Þessi kassa er fullur. Ertu eitthvað að fylgjast með HM eða? Já, það er hljótt að vera. Senegal var rosalega Þetta var leikurinn gær var geggjaður. Hvað finnst ykkur? Var þetta ekki, þetta var alveg 100%? Ég tók út og tók á 20 líka. Beint og tók á 20. Já. Það var helviti sætur. Salami. Ásinn er alltaf svo hissa þegar við erum búin. Ásinn er ekkert að annars það sem ég farið á það. 48 í nýju. Ekki skora vel, en ef þú gefur útskot þá getur hann tekið út. Ég er að skora vel, en útskot er svona ekkert sérstaklega. Þið komum nú óvart. Ég slátri og síðan vinnum við og fyrir nú. Það var slátur. Það er bara 15. Þetta er ekki með slátur. Já, nei. Það er slátur. Já. Vunni þeir ekki 3-1 eða eitthvað? 4-1. Já, það var jafnverðið, ekki fyrstu leikur, 4-1 og 3-0. Já, sættu. Er ég alveg ekki bara búin að sjálfur á því hinn? 63. Spán. Já, 32. 72. Það var lítið ekki en það. Ekkert reyna bara. Við erum bara komin í rólegasta mánuði núna. Það er svona að reikna þetta stórnumur að fara eða ekki, með hvað Alex er fyrir að segja mér. 57 og það voru flex, sko. Já. Fyrra, þá fannst mér eins og einhverjir dagar í júlí voru bara 50 skall sem settið, skilur, það kom bara 4 í búðina eða eitthvað svona. Já. Það var meira en það, sko. Já. Þessi er 100 sko. 46.
Áðan átti ég 15 eftir. Og hendur 2 í röð hérna. Kastaði þessu síðustu pyrringa og vorum líka undir henn. Það líka á lögðin. Betra að slíkt upp núna en fyrir fyrra. Skemmtilega. Það sé bara þarna og hýttir mér. Það er lægja. Já, tekið hann. Já. Já, geggjað. Það er 20, það er 18, það er 17. Það er öll 12. Það var svo tætt að sprengja sko. 5-5. Þetta var góð píla í 2016. Já. En Ég var ekki viss um að reyna hitt sko, þú myndi skjóta í hana sko. Nei, ég negli bara í hana og voru að verða sko. Það er negli bara í þessu. Jesús. 153, þú má bara byrja. Vatnið með 5-3 pass og býtum og strykið 280. Við strykið með 230 passes, vatnið með 5-3. Já, 16. Núna byrjar að splita þetta myndælinn ekki í gang. Ekki 111? Víst. Ekki 111, ég nefndi það. Það er 6-5 fyrir mér. 1-9. Þetta er á 10. Átta 6. Þrjátíu hann er stressaður.
16. Þetta var svona samtíkt það. Hvað ertu með 10? Þú ræður. Hvað ertu með 10? Eitt, tvei, 9. Átta fjórir. 6 eftir. Fjörutíu og 9 eftir. Greið, wow! 23 skoðaða. Eða 1,7. Það passar. Hvað? Það passar, sagði. 112. Já. 127. Sjö. Einn, tveir, 6. Einn 12. Sextioåtta. Okej, 12. Maren, þú kemur hérna eða? Nei, það er svo fyrir bakið, sko. Ég geta verið smálega. Gýðingur, sko. Já, bara geta spennandi.
112. Chưa thể. Var þetta viljandi gert þetta hér? Nei, það bara hægist alltaf frá þessu. Aha. Já. Ok. Ég Stöður, það viljandi gert þetta. Ég var bara að spója að já, þú stendur hérna og setur ekki að rista. Er það ekki líka? Gæti alveg verið. Þetta var samt áðan við vorum að spila, það var bara færist það reyndar ekki svona bara. Þetta færist alltaf ekki. Já, ég skil. Fatta. Ég er svolítið grár. Nei, ekki verið. Það var ekki mér. Það er ekkert komið. Villi Bygg og Allan Vilhjálmsson. Það er ekki borgan en að slysabætur hérna. Við erum með, það er engin... Borgan með að slysabætur. Ég er ekki nógu gammal til að fara að halda þetta. Sástu það, Alex? Þetta eru ekki. Sástu það? Allan og Villi Bygg er hér. Hvað er fyrir maður? Já. Ok, þetta er allt klart. Þið ætla að fengja leikir upp á dagskránni. Skrifarar, Gauji er að skrifa á spjaldi 2 og það er leikurinn Gunnar Ingi og Guðjón á móti Jónasur og Ingvar. Spjaldi 3 er Rúnar að skrifa. Það er Árni Ágúst og Vítor á móti Stefáni og Magga Freyr. Spjald 4, Jón Steinar er að skrifa Alex Máni Pétur á móti Þóri og Sumarliða. Spjald 5, Lárus skrifar Ír og Trausti á móti Alex og Haraldur. Spjald 8, Oddbjörn skrifar Ólafur Már Steinar á móti Sigurði og Ha, nei, það er ekkert svo, þetta er alveg eins og í Alipalli, sko. skrifar Vilborg, Stefán Már, Birgir Þór á móti Viktoríu og Ragnari. Spjald 10, Gunnar Smári skrifar og það er Hallur Freyr og Viktor á móti Björnmaster og Allaviðari. Spjald 11 skrifar Símon, það er Þorgeir og Guðjón á móti Sjóna og Eskimó. Og á sviðinu skrifar Alla og það er Örn Freyr á móti Vilhjálmi og Allan. Alla skrifar hjá Allan, sorry. Á spjaldi 15 skrifar Bjarki og það er Ellert og Kristi
á móti Ásbjörni Ásbjörni Sýstam, Ívar Katti, Gunni Hóvalli Leifur á móti Sigga Tryggva, Ásbjörni Sveinbjörn Sóla, Gunni Þór og Rúnar á móti Sigurgeiri, Ásbjörni 20 var Þórður á Sólum, það er Björn Leon Tansi á móti Sigga og Andari. Ásbjörni 429, Richard, you're marking. You're á móti Steini Sandgren and Kalvis. You're marking on board 22. Það er út af þrýmur. Á móti Þorvaldi og Jónsmóti. Það er populátt í gangi. Á 23. Þetta þurfum ekki að gera. Þetta er svona hræsleir stæla. Já, þetta er eitthvað svona. Ekki að leggja eitthvað undir. Eða svo að eitthvað fljótbútt og það er skrifverð og sjóður leiður konungsmjöndinu og það leiður Alla. Við spilum best af 7. Best af 7. Ef þið hafið leik og startið í kjör eða svo spilum næsta þá eftir. Þessi lag er alltaf frá. Ég veit það. Það var enda að störa að skamma. Það var enda að störa að skamma, en hann skrifaði aldrei. Það var best að hluti. Gefa bara það að það rist svo mikið. Ekki nógu vel með þetta en maður skrifa. Það gildir ekki sko nýtt. Nei. Já, það er ekki bara. Jú, jú. Þið hjálpið okkur svona með reikninginu. Já, við hjálpum staðið. Klára reikninginu. Er það ég sem búla? Já. Það var ekki merkilegt. Þeir eru nær. Það er fyrst upp með þetta. Hver byrjar hjá ykkur? Hver byrjar hjá ykkur? Ég? Já. Fyrli. Ok. Og ég að byrja af því? Já, þú mátt að byrja. Þannig að ég byrja við borðið. Já, megum við ekki byrja það? Jú, endilega.
Ok. Einu voru stelpunar að fá marka á sig hérna á 90 Já, víti. Víti nú á 90 þannig. Já. Það voru að fá á sig marka víti. Herru, byrjum bara. Vem? Vai lá, já spelen. Du så snart. Muss ja spelen. Ja, du så snart. Und schlecht. Då skriver All right, let's go. 22. No, he's gonna be 21 if we're together. But we are teammates. We are teammates. How it could be different? Oh, we scored. sex. 1925. Og mér? Nei, 7 meina ég. Já. Býtu. Wow. 28, 30 og 1. Þetta var nú ekki sniðið.
god, Jesús. Thank you. Beat them! Hey! Clutch, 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 clutch! Alright, come on guys. 26! Oh no, he's your teammate, so I need to be good. Dad! How close is supporters in World Chat? Very close or not? Are they here? You know, in Ali Pali, are they here? They drinking. 56 average is good. You can do more. 70. Nee, what? Geggjaðu Freyr! Alveg vel gert.
76. Já, hann er búinn að vera hérna. Jesús. Ég tek eftir ef ég kannski 5, þá fær ég næst fyrir að klippa. Þetta væri heldur gott inngöngulag. Bara að fatta það núna. Þetta væri gott inngöngulag. Ali Pali. Stemmar í þessu.
ein leið til að ná pistum. Nú máttu taka þér leikinn. Geggjaður. Takk fyrir grinn. Sorry, ég bara hvað ég hljópið við það og ég bara... Þessi útskotbreyð, bara feilaði hann út alltaf var. Ég veit ekki eins og hverju útskotbreyð. Allan og annað bara ykkar ættir þá mætti að skrifa hérna á þessu stöðu. Já. Já, takk fyrir. Nei, bara.
lélegt. Eru þið hér? Nei, ég er bara hérna kannski að koma. Nei, ég er bara að reyna að finna kannski. Ég var býðið til þín, Óman Martin og Trausti fyrir eða Alex. Þið voru við hliðina á? Já, er þetta fótboltamaður? Hann er ekki með góður. Hann í það var. Sýnist þér að það er búin að vinna? Þú erum bara ekki að fara að spila hér. Pappi að fara upp að Hvað gerðu þið? Pappi að fara upp að syngja. Já. Pappi er að fara að svæða. Ég veit það. Arni! Arni! Það er alveg hættulegur kíló.
ekkert til að hafa gaman en eru miklu gerðin. Það var bara 2-1 yfir henni, ég finn enda ekki. Borga fyrir einhvern tíma, þá var það 60, það var það ekki nýja, þú gerði þetta ekki þessu skráning. Ég get alveg, það er ekki að gera þetta.
spila betur en það? Nei. Við gerum besta. Það er þrjóður. Þrjóður. Ekki slasa þig. Þú finnst að gera þetta í sjón. Já. Herri, ég ætla að hlaupa hér. Þetta er einn. Það er ekki komin að það. Setja eitthvað annað á sig.
Hvað eru ég best á 7 eða 9? Þetta er 9. En já, ég glemdi að það er Harpa. Það er alltaf að myndi henni líka. Já, nokkuð sinnum. Bara, já það. Já? Já. Þá púla ég bara eftir þér. Það er útskot. Já, en ekki hvað, það maður gera það líka. Þá púla ég bara. Já. Og ég púlaði þú bakka. Já, það er bara, það er nú veist. Tekka það, er það? Hvað er þeir? Jón Knútur, Þorvaldur. Hver er byrja? Jón. Jón Knútur byrjar. Og Harpa. Harpa. Gangið þið vel? Sömuleiðis. Já, gegn. Valdi! Þetta er Valdi. Það kynir sér rétt. Bingo! Allt sem er reitt. Fullt hús. Allt sem er reitt. Það er bara nákvæmlega góð. Come on! Þetta er hættulegt, sko. Passa út. Hægur í gang.
8-5. Hvað er það? 32? Hvað er að gera? 36 í hæð. Ekki alveg að þetta er fólk. Nei, allt þetta er inni. Já, góður. Þú góður. 15. Já, þú góður. Það er fólk að þetta aðeins. Það er mjög betra við sko. Það er ótrúlega. Það er magnað. Ég fer ekki, 45. Við erum búin í 40. Nei, 6 já. Ég er ekki að veginn. Oh my lord, sko. Ástum 41. Það verður komið í 41. Við erum bara 45. Þannig. En ok, gott, það er. Það er bara að kenna mig ekki að segja. Við erum ekki með. Ég var að púla. Himmi, það maður sín. Ég er bara... Ég er að segja það. Aðra. Það er saman hér. Yey! High score maður. High score. Doppel. Alltaf doppel. Það lúkar vel. Ég veit Það lúkar vel. Það er, veit það? 34. Er það 34? Ó, ok, 20. Byrjum við sko.
Ei, eitthvað. Eitthvað gerast. Það henda í sömu fólk. Ég segja það, það er ég er að segja. Hvað sír? Það er ekki annað en hrun í mjög leikni, bara á 5 tímum. Það er fræðið. Það er ekki 5 tímum. Já, bara svo. Þetta finnum við alltaf það. Já, þið vinnir svona bara það. En þið valdið bara með þetta. Það er bara eitthvað... Valdir að rífa. Já, valdið tekur þetta með restina, sko. Fyrtjum við. Já, 50. Ekki má. 50 við. 50, já, það Já. Undú. Já. Nei, já, akkurat. Allt í sama reytinn. Nei, ekki með reyt. Já, ekki að efri til sennilegum punktur. Nei, þetta kom Messi í honum. Þetta kom Messi í honum. Konna og tussuna. Na, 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 na. Já. Fimm. Hey, kona tussuna. Allt er eftir, eða ekki? Nei, Ada toppur að það, alls sama. Jón gerir bæða sig. Nei! Það er Jón! Það er það ég myndi. Já, vonstu það? Já! Oh my god, hvað við lengar einhvern það? Geggjaður hundu! Já. Vá, ég var svo lengar einhvern það. Ég var mjög vákaður lengar einhvern það. Já, ok, hættu fyrir ekki. Ég var hugsað svo mikið fyrir að beigja það. Það er hægskóri. Já, það er geðveikt. Bara keep it going. Ok. Það er geðveikt. Þú ert í með hvert ég vildi.
24. Nei! 77. Já. 78 ekki. Jú. Já. Oh yeah. Bara rykkur sér með yfir. Þetta er 37, 53. 43, 43. Really? Kannski hengja þá og ég, ja? Nei, þetta er útskuld. Þetta er útskuld. Nei, Bibi! Hvað áttur að geta út? Þetta er 38 plus 6 sem eru 44. 44. Even Steven! Really? Yep. Fjórir. Hvað viltu? Eru þið fyrir bara einn starf með autotúruna niður? Ég geti allt svona. Ég geti svona nákvæmlega, ég er góð í þessu. I'm good with that. What is it? What the fuck? Það er stungið.
Þetta var nágranni? Nefndi? Þetta gæti ég. Átta fyrir búið. Vel gert. Helvitis tussa. Nákvæmlega. Það er ekki hvað. Já. Hey, Alva, come on. Nei, aftur. Næsti. Mjög nálar. Okej, men ni spelar allt med det. Nej. Ekki þetta. Ekki þetta. Let's go. Yeah, good. Er þetta grín? Og ég var alltaf búin að hita í triple 20 í kvöld, sko. Ekki endur.
að halda mig við allt kvöld eða? Þetta bara svona, þú veist. Hvor var 40? Já, ok, þá vinnum við þetta. Þá vinnum við þetta. Komum svo. Ekki það eitthvað. Ekki Valdi, þú sveið. Really? Dirty? Fyrtioåtta. 60, nei, ekki meira. 38, 41, 58. Nei, hapa. Nei, ég held að það var 107, anskotin. Ertu fucking... Nei! Þeir var endur. Já, takk okkur. Svo, þú góður því. Ok, sittum við.
2. 2, 3 og 5. 2, 3 og 5. Æ, ég heit ekki þessu fokkin 20! Við kannast við þetta, Jónki. Nálar. Nálar. Þú var fljótur á mér eitthvað. Er það einn píla? Nei, þú þurfir að svara mig líka. Já, vel. Tek 45 bara. Þessi.
42, 42. Í alvöru? Var ég að reikna þetta við? Þú reiknaði við. Ó, ég reiknaði vitlaust. Andskotin, ok. Sorry, þetta var rétt. Ég átti 32. Já. 42. Og þannig. Ég reiknaði vitlaust. Fuck. Inni þetta. Eða 2 er þetta. Ég ætlum að halda þér að sko. Það er þetta við það. Það var ekki vatn. Nei! Na. What? Ægir. Þetta er ég. Nei, non che perde. Really? Vad är gång? Lucky number. Nej! Hej! Ah! Hej, Jonker Bäse! Ah! Det er 28 pluss 19, jeg vet ikke. 46. Ja.
42. Ó, hvað sé það? 35, 38. Kom igen, klara þetta. Nei! Ég ætla að sprengja. Nei! Hættu voru. Kom ekki, erðu. Inni, sett í. Hver er þessi inni? Gekkjaður. Takk aðeins. Takk. Vá, sorry, þetta skrifa allar höndina. Sorry.
sem þið ætlaði bara að gera? Nei, ég var bara að fannst ekki að það er ekki bóksin í jólum. Það var svona. Það er ekki gott kvöldur. Upp. Stöðunni og byrjar. Börjar bara að byrja á okkur. Ég byrja á okkur. Ég byrja á okkur. Hey, look, Carla.
Þessi var stórkur. Takk fyrir. Þetta er ekki hægt. Ha? Ekki hægt að spila. Það var ást. Jú. Hvað er að gera?
er ekkert hægt að stila þessu móti sjálfur. Maður var að skjóta á fyrstu spjaldi alveg hægt. Góðbelrun. Thứ tuyết.
Þetta var ræðilegt. Þetta eru 5 ekki? Jú, þá byrjum við ekki. Það var skjótt að það bara skjótt í þetta bara. Þrír. 79 eftir. No luck today. No luck.
Takk fyrir skrifandi.
Þarna er rétt. Þarna er rétt. Og þarna. Lindu hérna líka.
tökum þá. Já. En koma ekki hingað til að fagna. Vítor er mættur. Hann er mættur.
Hver er að skrifa þetta brast? Við sjálfur það? Það er skrifað. Sjálfur bara að tapa. Sjálfur bara að tapa. Ég er ekki. Já, ég er ekki síðast fyrir að mæta. Þú að skrifa? Já. Sessu bara. Þú ert bara ekki að tapa. Ég er ekki búinn. Serðu það okkur? Það er ekki sens að ég veit sem þetta skrifa. Já. Ég ætla að búla þetta. Erum við gáðið í búla? Já. Erum við að kasta svona veitt til umhverju? Verðum við ekki betri? Fórðu bú. Rænt. One shot at a time. Central. Átta fimm. Entrou 40. Tá feio? Fyrtio. Yes. Fimm, já. Hvað er þetta? 78? 58 gerir þetta. Shit, that's okay. Visst hafa gert því þetta?
60. Hvað er það? 32. Skott fyrsta bíla, henni bíla 1-0. Nej, no ghost. Ja, tak.
76 gerðir. 76 gerðir. Hundrað.
135. Já, takk. Ser. Já. Fimm gerðir. Leggur þriðja píla, 2-2.
Nei, 77. 77. Helma. Leggur alveg til að 3-2. Good running.
68. Fimmtán gerði. Gerðir. Hvað er þetta? 95? Þetta er 95 eftir, já. Nú er þetta 16 eftir. Rekord 3-3, þriðja vila. Þeir eru brjála! Tequila!
Hann játinn! Ég mamma? Já! Ó! Leikur! Er það ekki? Já, já. Ási er ekki viss. Þetta var svo flott. Þetta var svo flott að það leikur. Det var alveg einn við séns. Þetta svo góður. Mr. 26. Nei. 78. Ég fikk Kristian alveg upp.
Strákar, vorum með einn andljóðsinn. Hann er bara 1-0 og mitt ofta. Fokkaði! Kasta í spjaldi, kallið! Það er bara fokkaði. Það var að svara mig. Hvað var þetta? Hvað var þetta? Gaman að ekki nú. Treystur þú hennar ekki? Jú. Þú ert maður. Ég er maður. Ég veit það. Já, þú ert að vera maður. Óli, klára þetta! Hættu þessu! Þetta var að verka sem ekki. Það er ekki henni pressa. Ég veit það. Einn í einu. Það hefur bóðið mig, já, ég er sáttur líka. Ég er búið það við. Þetta er ágætt. Þetta er 122. Nýtir þetta aldrei kallið. Klára þetta ekki. Klára þetta ekki. Það er ekki þetta. Það er ekki. Sér ekki stöði. 36 gerðir. Veit í múl! Hvað bara? Þetta var playback frá því í fyrra. Ég heyrði þið annars í Union í fyrra. Ég man ekki eftir því. Þú erum svo full. Já, það er undir í tíu. Á ég bara rasklægi. Það lítur að finna 10 mínútur að leika. Af þig!
geta. Eða fara heim með Halla. Já, Og losa sæti. Það sem við erum búin að reyka þig heim fyrir Og ég er ekki 2,5 tímum. Ég er búin að láta Halla borga þér. Af hverju þetta Halla að borga mér? Steinar að borga þér. Af hverju þetta Steinar að borga mér? Var ekki að tapa? Fáðu meiri mjög. Ekki sofna. Ég er bara að bjóða þér að Ég get alveg skrifað sko. Ég skal bara njóta mín að skrifa. Ekki? Er þetta best á... Ég get alveg skrifað sko.
frá brjálaða rík. Já. Þetta er frá brjálaða rík. Það er þessi. Kalli, ertu bara í kaffi eða? Já. Kettlingaskap er þetta. Þetta vinna morgun? Nei. Hvað? Nei. Nei? Þetta er ærisk. Áfram. Allan alveg skrifari. Já, það er kostur. Það er ekki selfið. Nei, það er ekki selfið. Og það má ekki sem verður en einni, sko. Hvað? Það má ekki sem verður en einni. Það var hörður, það var vísið með hörður. Og það var þriðja? Já. En hann er búinn að vinna þrisvar röð. Jú. Hann er búinn að vinna þrisvar röð. Það vantar líka mjög út. Það er ekki mjög. Þetta er okkur sem ég er mælt að hann er með þess að meðan Stevens. Ég ætla að bæta 100. Bara ekki vísist. Ég er búinn að því. Bestu allir strókar minnir.
That is close. I'm not sure this again. No, I am closer actually. Look again. Look again. Yeah. Hvað það? I am closer. Hver, who starts? We'll start from you. Arne, we go. Arne. Thank you.
Þetta er gólfið. Jó! Alltså det är helt orimligt att de inte sitter. Det är
Música impresionante, este vídeo y verdaderamente ahora, a ver, Okej. Jag vet nyttan. Vad fan, den är 18 då? Kan de inte sitta? Okej, respekt. Nej, det är no. Spelar ingen bättre. Yeah. Du är så duktig, Björne. Du är så jävla bra på det här. Varför Bibi? Bibi!
já. joking. Asma. Yo! Yo!
Men kom igen. På riktigt. Spjald på listan. Já, já. På riktigt, jag slår ihjäl dig. Ja, ja. Þetta er... Þetta er betra.
big one. Oh, please. Hvað það? 15. Hvað er það? 67. Du är så jävla bra alltså! Det är 18 minuter. Nej, det är 12 minuter. Det är 12, sorry. Det är 12. Vad är vilket? Det är 82. Perfekt. Ekki er að pæla hvað það er. Kemur næst.
Must be one. Now we push. Ég skal gefa Kristján Kalli minn.
for 60. Já, já. Ég elska þig. Ekki á. Ella. Átni, ég elska þig. Átni, ég elska þig. Vá, ég elska þig. Já, fyrir.
Who's the man? Who's the man? Who's the man? Start reading. Hörru, þetta er eins og ekki grunn því, sko. Hvað sagði ég? Hvað sagði ég? Nógu tími, nógu tími. Hei. Svona er gaman að vinna. Ég segi þér þessu. Já, Fyrra. í móta. Það var aldrei, bara inn í árið, fyrir árið, á þessu móti, það hefði alveg aldrei áfæst vinnur í það. Það mæti á vinnu móti. Já, hann bara vilja spila mest. Afsakið, ég ætlaði bara að koma, ég ætlaði ekki að vinna. Þetta er í blóðinu. Ég ætla ekki að koma, ég ætla bara Er þetta Ómsar að gera þetta? Já, Siggi Unicorn. Siggi og Unicorn. Kalli, Það er Kalli. ekki eins og hvernig kallaði ykkur. Jæja, við bara... Björn, Björn. Hvað er Björn? Hvað er Björn? Hvað er Björn?